Hakha Times online thawngchimnak in kan in don ṭhan hna. Tuzan thawng ka chim dingmi hi August ni 28 zanlei suimilam 4 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si lai. Tansi ah Dalan U Jongit a hngawng an tan. August ni 28 Sagaing ramṭhen Tansi peng Jesu Khan khua Thama Warama chairman U Jong cu aho si hngalh lomi hna nih a hngawng an tan i Pinginci thlan pawngah a ruak an hmuh. U Jong hi sac ralkap thawng petu le Pyu Saw Htee chungtel a si tiah an chim. Hi thil a can hnu tuzing August ni 28 ah nitlaklei Chohci tupi lei ah sac ralkap minung 30 tluk an phan tiah Khatit media nih a langhter. Media pawl nih kan ṭhatnak an ṭial duh lomi hi an duhmi cozah a si lo ruangah a si tiah Min Aung Hlaing nih a phuan. Hi bia a chimmi hi August ni 26 ah chuahmi Russia Politic magazine ah a chim i an ṭialmi a si. Atu lawngah a si lo, tuanpi 1992 kum in socialistic system hman hramthawk te khan a si cang. Kan ṭhatnak an ṭial lo hi dohkalhnak lawngte an ṭial. A bik in cozah a duh lotu pawl hna nih an dirhmi media pawl an si tiah sac lutlai Min Aung Hlaing nih a chim. Khatlei ah media lei hi kan daithlang i kan derthum ngaingai ti cu ka phuan ngam ko. Thawngfianhnak cu kan tuah lengmang. Thawngdik thanhnak zong kan tuah i keimah pumpak in siseh ṭuanvo ngeitu hna nih siseh kan chimrel len ko nain kan hlawhtling kho lo. Cu pawl cu a si khawh chungin kan i zuam cuahmah ti zong a chim. Thonghnih kum 21 February ni khat in nawlngeihnak an lak hnuah media tampi license an chuh hna, zung an luh hnawh hna, minung 50 leng an tlaih hna i minung 30 hrawng thongthlak an si rih tiah DVB News nih a langhter chih. Ayawati ramṭhen Chief Minister hlun ralkap thuamtling he a hung lang. August ni 28 Ayawati ramṭhen Chief Minister hlun thonghnih kum 15 thonghnih kum 18 Ma Johnny cu sac ralkap le an kuttang BGF pawl nih Kayin ramkulh ah kahdohnak a hung tam hnu ah tlangcung hriamtlai pawl sin in hriamtling he a hung lang. Kum 70 tluk a si cangmi Ma Johnny cu ralkap thuamtling he meithal aa tlaih i August ni 28 ah a hung langh hi a si. Ma Johnny cu NLD party an dirhka in a rak cawlcangmi a si. Thongkhat 990 kum, thonghnih kum 12 kum caan karlak thimnak le thonghnih kum 15 kum thimnak ah Hluttaw palai tiin ramkhel rian a ṭuanmi a si. Thonghnih kum 15 in thonghnih kum 18 January ni 8 tiang ART ramṭhen Chief Minister a ṭuan i ngandam lonak ruangah CM in aa din i Hluttaw palai in a um. Thonghnih kum 20 kum thimnak zongah Amyotha Hluttaw palai ah thim a si ṭhan tiah Tachileik News Agency nih a langhter. KNU, KNLA nih sac ralkap le an Laitlang BGF 15 an kah that ṭhan hna. Kayin ramkulh Phapun ah sac ralkap le an kuttang ramri hngak BGF pawl le KNLA cu August ni 27 ah voi ruk an i kap i sac lei 15 an thi, 11 an i hliam tiah theih a si. August ni 27 ah chun he zan he voi ruk kan i kap. Sac ralkap le an leitang ramri hngak BGF 15 an thi i kanmah KNLA lei in aa hliam kan um lo tiah KNLA lei officer pakhat nih a chim tiah Khatit Media nih a langhter. Tuzan The Hakha Times online thawngchimnak hi hi vial hin kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 rai ṭhalo lak in siseh, ralkut in siseh nan zate himbawm cio hram u.